Esta es la manera correcta para utilizar el detergente en polvo en tu lavadora. Para esto, en un recipiente con 1 litro de agua, vamos a disolver la cantidad de detergente en polvo que tú veas conveniente para lavar tus prendas. En este caso, utilice 7 onzas, que es para lavar un edredón. Luego de esto, vamos a mezclar muy bien y dejaremos que repose por un tiempo. Entre más tiempo lo dejes reposando, funcionará mejor. Así evitaremos de que nuestras prendas salgan impregnadas con partículas de detergente en polvo. Si quieres saber más de estos videos, te invito para que te suscribas a mi canal. Yo te explico, tú lo haces. Gracias, Dios los bendiga.